Ơ adơi amai adơi ayŏng, mơ̆ng hrơi anai ta hmư̆ hră hiăp Khua Yang Adai, ta mơ̆ng hrơi Khua, mơ̆ng hrơi Paskha. Ta hmư̆ hră hiăp Adai Yôhan, tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mơ̆ng črăn 20, mơ̆ng glông 1 truh pơ 10 ta hmư̆ hrŏm. Tơ hrơi tal sa amăng hơwơ̆t hrơi tơjuh, Maria hăng Maria nao pơ pơsat prŏk mơguah, lơ̆m dŏ mơmŏt hăng ƀuh boh pơtâo tơglung laih mơ̆ng pơsat. Ñu đuaĭ nao bưp Simôn Pơtâo tŏm ƀing juăt tui anŭn, pô Yêsu khăp, hăng laĭ kơ gơñu: Arăng mă đuaĭ laih Khua mơ̆ng pơsat, samơ̆ gơmơi ƀu thâo pơpă Ñu pioh ôh. Hơnŭn Pêtrô tơbiă tŏm pô juăt tui anŭn, gơñu nao pơ pơsat. Dua gơñu đuaĭ hrŏm, samơ̆ pô juăt tui anŭn đuaĭ hmar hloh kơ Pêtrô. Hơnŭn ñu truh laih pơ pơsat hlâo. Kơ tơkui ñu ƀuh bơnal brang čam lui ƀơi anŭn, samơ̆ ñu ƀu mŭt ôh. Simôn Pơtâo tui tlôn truh mơ̆n, ñu mŭt amăng pơsat hăng ƀuh bơnal lui ƀơi anŭn, samơ̆ čem klum akŏ Yêsu Khua ƀu pioh lui hrŏm tŏm bơnal ôh, samơ̆ čơlĭt lui hơjăn ƀơi sa anih. Lơ̆m anŭn pô juăt tui anŭn pơtruh laih pơ pơsat hlâo mŭt mơ̆n, ñu ƀuh hăng đaŏ gưt laih. Kơyuadah gơñu aka ƀu ƀuh ôh hră hiăp Adai, Yêsu Khua khŏm tơgŭ hơdip mơ̆ng ƀing djai. Ƀing juăt tui glaĭ pơ anih gơñu dŏ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Pô Kristô Khua. Anŭn tơlơi tơ̆ tui mơ̆n mơ̆ng pran jua ta, yua hơkŏm hrơi anai. Tơlơi mơ̆ng Yêsu Khua anai yơh, hmâo mơ̆ng tơlơi đaŏ gưt abih bang ƀing ta. Ñu laĭ mơ̆ng Yêsu Khua hăng arăng yua kơ ană mơnuih ta, ană mơnuih ta lu tơlơi soh sat đơi, anai arăng mă pơdjai ñu. Arăng dar ñu mơ̆ng pơsat. Laih anŭn ƀing Maria hăng Maria Yala nao pơ pơsat prŏk mơguah. Lơ̆m ƀing dŏ mơmŏt ñu ƀuh boh pơtâo tơglung đuaĭ mơ̆ng pơsat anŭn. Anai ñu đuaĭ anai yua bưp ƀing Simôn Pơtâo hăng ƀing juăt tui ñu. Anai Yêsu ñu khăp. Đah anai pran jua mơ̆ng tơlơi Yêsu anai ñu djai, ñu yua kơ ñu găn ba abih tơlơi soh sat mơnuih mơnam ta. Ñu čư̆ djai pô ñu, ñu đuaĭ nao ƀing juăt tui anai đuaĭ nao ăt pơ pơsat huĭ arăng ngă kơ Yêsu Khua yơh, ta mơ̆ ƀuh boh pơtâo tơglung đuaĭ. Anŭn mơ̆ng anŭn yơh ta hmâo pran gưt kơ Yêsu Khua. Yua kơ ñu khăp kơ ană mơnuih ta ƀu eng ôh, ñu găn ba abih tơlơi soh sat kơ ta. Anai ƀing tui ñu đah Pêtrô đuaĭ nao hrŏm hăng Simôn. Jing hĭ Pêtrô, Simôn đuaĭ nao ĕp ƀuh bơnal kơ mơ̆ng gah pơsat. Đah arăng čam ñu lui dŏ hơjăn dŏ hơbơnah bơnah. Wơ̆t ƀing gơñu lĕ đah arăng mă pơđuaĭ laih Yêsu Khua. Ñu ƀu thâo hmư̆ ôh mơ̆ng hră hiăp Khua Yang Adai lĕ. Ñu lĕ Yêsu Khua ñu ăt ñu djai tŭ mơ̆n, ăt ñu tơgŭ hơdip lĕ, ñu dŏ hrŏm hăng tơma ñu kơ dlông adai adih. Mơ̆ ƀing ta ƀu thâo hluh ôh kơ tơlơi Yêsu Khua. Ñu ană Khua Yang Adai, ñu djai ăt ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng tlâo hrơi, ñu tơgŭ hơdip mơ̆ng pơsat, ñu čơđĭ pơ Ama ñu. Anŭn ta ƀu djơ̆ ôh mơ̆ng hră hiăp Khua Yang Adai anai. Ta ƀu kơ lui ôh mơ̆ng tơlơi ñu pơtă bruă ñu pơtă anai. Anŭn ta lĕ arăng dŏp mă pơđuaĭ hĭ. Ta ƀu thâo hluh ôh kơ tơlơi djai laih hơdip glaĭ anai. Yua kơ ñu ană Khua Yang Adai, ñu djai ƀơi lŏn tơnah ta, ăt ñu hơdip glaĭ, mơ̆ng hrơi tal tlâo ñu hơdip glaĭ, ñu đĭ pơ Ama ñu mơ̆n, ăt ñu dŏ hrŏm hăng Ama ñu mơ̆n. Anŭn ta ƀu thâo djơ̆ kơjăp ôh mơ̆ng hră hiăp Ama Adai anai. Hră hiăp Ama Adai ñu pơtă laih kơ rĭm čô ƀing ta. Ană ñu khăp ƀu eng. Lĕ dah ñu djai ăt ñu hơdip glaĭ. Ta ƀu djơ̆ ôh mơ̆ng hră hiăp Khua Yang Adai. Anŭn yơh, ta mĭn pran jua ta, ta čang rĭm kơ ta pô, ta djơ̆ mơ̆ng tŭm tơlơi Ama Adai pơtă, bruă Ama Adai pơtă. Anŭn kơ ñu mơ̆ Khua Yang ñu khăp ñu tŭ hăng ta. Anŭn ta bơni abih bang ƀing ta, bơni kơ Khua Yang Adai Yêsu Khua pô mơ̆n. Amen.